Islami mazot de asé ziín Rohingyar military ókkol asé, ítara de asé cúkuriya. Islami mazot diba hon conot mazé niyaillé, hon conot mazé toiyar óiye, híyan de asé tháar nái, hóbor nái. Giyé de zobanat mazé hon rastat mazé ham goijjíl, hon toufik loiyaré ham goijjíl, hon mossúr loiyaré tará ham goijjíl, ziyán niki koumor bazarot mazé koum de asé dóngco de rasta yíanot mazé accíl, foriyar decót mazé accíl, Islami mazot diba Allaye añáráre daháiye de yían de cúkuriya. Giyé de ítara zetókkal foida óiye, foida óiye de hédin lóti de asé Allaye aijja 2025ot mazé 9 macór 25 tarík ná ho tarík kiyal nái, 25 tarík noóile 24 tarík óibo. Yíanot mazé Allaye de asé, Islami mazot dibare de asé, Allaye daháiye de yían de asé cúkuriya ni. Hítara hoitó de asé de Arkanor bútore añára góilli, Mog bagiré añára ducmonoré de asé hámaka añára mariyúm. Honódin Arkan zetóddin de asé azad gorí no fari, etóddin de asé añára Arkanottú no neeliyúm hoiyé de yíanot mazé de asé becá-becí cúkuriya. Giyé de zobanat mazé ziyán niki baár decót mazé tarár de asé karguzari ókkol, tarár zindigi de asé Bangladecót mazé zendilla niki giyé goi, héndilla de asé zari no tók, tarár mukóttu de asé añárár ducmon zibá asé, híbar loi de asé añára zuddó jahad goijjúm de yíanot mazé cúkuriya adai goillám tuáñrár. Giyé de zobanat mazé ziyán niki koumor bazarot mazé koume zulúm háiye, zulúmor rastat mazé accíla de yíanottú de asé nize baze ekral goródde nizor etóddin baade seten óiye de yíanot mazé cúkuriya adai gorídde. Nizor koumoré ar no zalaiyúm, nizor koum ziyón niki duk far, ziyón niki zulúm hár, yíanottú ekkinik gorí abase faro, thénge faro, áñçi faro, lori faijjó de yíanot mazé cúkuriya adai gorídde. Etóddin baade tuáñrár mukóttu yían fúinni de añárár ducmon zibá asé, Mog Bormá zibá asé, híbaré de asé añára loraiyúm de. Etóddin baade tuáñra seton óiyaré de asé, muk zobani loiyaré de asé, mane ekral yían goijjó de yíanot mazé cúkuriya adai gorídde. Eçé de asé Islami mazot hoó de íbar de asé ar onorár hákikot hoddúr de asé, aijjó honó córilot mazé biccác gorí no fari de kiyólla, Islami mazot hoó de íba ze cómot mazé foida óiye, hé cómot lóti de asé, honó ekkán de asé, Arkane modot fade héndilla zahat mazé estemal no goré, zeén niki foriyar decót mazé de asé koum duk fadde yíanot mazé aiyaré de asé, 24 gónta koumor duk fadde yíanot mazé zindigi guzarai de yíanor hísabe de asé, onoráre sóiyi hoddúr, na sóiyi hoddúr koumottú de asé biccác goitté becá-becí tokolif zargói. Kiyólla eçé koumor honó hosúri nái, onorár hosúri. Ziín niki Bangladecót mazé fathi gorór, onorár házar házar cúkuriya. Etóddin baade de asé, añára de asé, añára ducmon loiyaré lorai goijjúm de hoiyaré de asé, tuáñrár mukóttu neille de yíanot mazé, añára de asé, ziín niki baár decót mazé onorár becá-becí cúkuriya adai gorír. Kiyá koume duk fadde yíanottú loriyaré de asé, etóddin baade uán fai, muk zobani yían fai de yíanot mazé cúkuriya gorídde, tuáñra góillo de no golo de yíanor attú attú no fai aijjó. Yíanor attú attú zodi faat tákile añára de asé onorár házar házar cúkuriya adai goijjum. Giyé de zobanat mazé zendilla ki ARSA alekin Arkanor de asé juddó jahaz ziyata raikké, Arkanor de asé añárar imani gairot loiyaré de asé, Allar Rosule zendilla hoiyé hé torika loiyaré de asé, ziyán naki Allar Rosule juddó jahaz goitté hoiyé de híanoré de asé, ziyata raikké de híanot mazé híbar honó halotot mazé híbar de asé cúkuriya adai keéngorí foóraiyum ítarar. Eéngorí de asé tará juddó jahaz gorédde Mog Bormár loiyaré, honó uggúa fathi de asé Bangladecót mazé eéngorí koume zulúm há de yíanor mazé zulúm hábai rakí diyé goi, zindigi fúrai giyé goi. Toi Islami Mahaz hoódde íbattú de asé, etóddin baade muk zobani loi neille diba tuáñrar ziyán naki tuáñrar córile de asé, añárar koum, añárar ducmon deikké diba, híyanot mane cúkuriya adai gorí diya. Allaye tuáñrare hedayot douk, añára honó halotot mazé de asé, ze honó uggúa murubbi ainnoré de asé endilla. Hítara zodi héndilla hoilé, hítara ó yíanot mazé itminan táikkum. Ar taráre de asé etek tetek no lagaiyum. Ossó zodi ói tákile de asé, taráre yían de asé, Allaye hedayot douk taráre. Tarár dháhottu marouk, añárar dháhottu maijjum. Ó Islami Mahaz ókkol, ar usur báiyain ókkol, onoráttu zodi endilla nizor Arkanolla fet furile, foila cúrut mazé onoráttu ziín niki koumor fathi ókkol asé, hítarare dawot diya foribó tuáñráttu. Ó ARSA Alikinor báiyain, añára de asé tuáñra tuáñrar báiyain, tuáñra tuáñrar muhábbot dahá foribó. Ó ar usur báiyain, tuáñra falana daháttu zo, añára eçe háttu zaiyum, añára loi tuáñra loi honó ducmon nái. Tuáñráttu ek lombórot mazé muhábbot híyanot mazé táa foribó. Islami Mahazor báiyain, ar usur báiyain, ARSA Alikinor báiyain, zedún fathi ókkol asé, tuáñráttu de asé ezzon ezzon mata bula táa foribó, ezzon ezzon acá zaba táa foribó, ezzon ezzon de asé mabdub saá foribó. Iín de asé koumore dahá foribó, koumore tuáñrar hál haliyot dekíyaré. Koume de asé tuáñrar hál haliyot dekíyaré de asé, aró házar házar koum de asé ettefakot óiyaré tuáñrare falon goríbolla, tuáñrar moksud fura goríbolla koume de asé toiyar óibo de. Islami Mahazor báiyain, ar usur Mahazor báiyain, tuáñra beggúlune de asé ARSA Alikinore tuwo. Kiyá ARSA Alikin íba gasór gujja, gasór gula. Beggúlunottu híbare de asé, añáráttu ozutot mazé raká foribó, híbar loi de asé, miyai zoi táa foribó, hítarar loi tuáñra ador muhábbot dahó, hítarar loi acá zaba táko, añára loi tuáñra loi honó ducmon nái báiyain, añára yó Rohingya, tuáñra yó Rohingya, añárar dec de asé, añárar maa boinan de asé, engori zulum gorí añárare, eilla maa boinore eilla zulum goijjé de, inor bodola loibolla de asé, añáráttu hámaka ar honó fathi no goijjum, ar de asé honó kessú no goijjum, ar tanatani no goijjum, ar añára boro kúalaito no saiyum. Allar waste tuáñra añárare maf de hono, tuáñra de asé añárare bukot loi, añára de asé tuáñrare bukot loi. Tuáñráttu de asé koumore híba acá zaba dahá foribó. Koumore hín dahá foribó, tuáñráttu bidhibir sáte, abasor sáte, dure dure tákiyaré tuáñra de asé acár moto óiye de yían de asé koumore dhikilal gorí dahó. Tuáñra tuáñra hoddúr mili faijjó de yían. Ek lombor koume sára faibó de tuáñrar átiyar loiyaré, añáráttu átiyar nai de, etolla engori añárare de asé Mog Bormaye engori giya gorur dúr lati maredde, añárar maa boinore zena gorí faredde. Ziín niki hátiyar fathi ókkol asó, tuáñra zodi honó halotot mazé tuáñrare biccác no zai de kiyólla, tuáñra tuáñrar hándore di hoddúr asó, ziín niki hátiyar fathi dóijjo tuáñra, hátiyar dóijjo, tuáñra tuáñrar hándore di dahá foribó, tuáñra tuáñrar ador muhábbot dahá foribó koumore. Añára tuáñrare maf de félai, tuáñra añárare maf de félai, tuáñra edda háttu zo, añára edda háttu zaiyum, añára eddúr dúr yián fain goijjum, tuáñra eddúr dúr uán fain goró. Yiánot mazé tuáñráttu de asé acá zaba táa foribó, eddúr dúri tuáñra híkka maró, heddúr dúri añára híkka maijjum. Añára loi tuáñra loi honó ducmon nái, koumore tuáñra bidhibir sáte dhikilal gorí boro ókkolore hoói do. Yiánot mazé onorálla faida asé. Rasta yínot mazé koume tuáñrare dekíbo. Toi de asé tuáñra de asé ettefak ói de híyanot mazé zaiyaré, aró de asé házar házar koum ókkol de asé tuáñrare, tuáñrar moksud fura goríbolla de asé koum tíyai zaibói goi, koumor córilot mazé becá beci ekkán kúci foida óibo. Onorá añáráttu aró bec buzó de héçe bútore arekka alok gorí gorí no tákiyo tuáñra. Dúkabazi goríbolla ar kucíc no goró. Allar usúre dhoró. Allah beca beci cúkuriya. Ruáingar de asé zibá Islami Mahaz hoódde ítarar fothó wagaira foijjonto cúndor gorí ar age dahá no za. Toi añár nozoror modé foóila bar de asé aijja dahá zar. Tarforeyó ítarar hotábattáre ziín hoiyé, toi beggúnor moksód óilde ki Ruáinga koumor zedún átiyaror farthi asé beggúnor zubanottú zehón niki e hotágan fúna zar. Beggúne de asé Mog bagir thargetor modé de asé mani ki añára ham goríyum de hámaká Mog bagire añára Arkanor zobinottú neela félaiyum, maa bóinaindóre zulúm goijjé de iínor bodola hámaká añára loizaiyum. Héen hoódde yián fúdda beca beci cúkuriya. Larái goróggoi adde nogoróggoi ítara. Kintu zubanottú e hotágan aiyé de yián fúdda beci cúkuriya. Zibá Ruáinga koumor zalem ducmon Mog bagi terrorist asé, hítarallói mukabela goríbou hoiyé de yián fúdda beci cúkuriya gorá zar. Ar de asé Ruáinga koumor ziín niki de asé átiyaror farthi ókkol asó, yar age goloti goillé goijjó, ehónor thaimor modé tuáñra sóiyi roóre aiyére nizor koumor azadilla buli nizor zobinot zaiyóre ham goríbolla kucíc goró. Tuáñráre beca beci dua gorá zar. Ar de asé onorá ziín bidiyó wagaira ókkol goródde asé, bidiyó híinor modé tuáñráttun lora sora beci de asé mani ki estorong mikká uaña foribóu. Tuáñra lora sora dekíle biza kúrar dóil mikká uañor. Tuáñrar théngor modé zuta táa foribóu. Zeén niki de asé mani ki yunifómor fúañti hámaká zuta táka foré. Ar zutar fúañti zuta, yunifóm, matár thufi, héd zibá asé, ibá yó táka foré. Héd zodi no táke de óile yunifóm tákile yó fare. Toi yiánor cúkuriya sar mettún, fottí ekzonor théngor modé zuta táke fán gorí hé sistem loi bidiyó goríba. Toi háti baccán thár findiyaré bidiyó goré de ibá de asé cú goijjé fán ói zagói, ibá larái goijjé fán, ibá jihátot giyé fán no ówa. Tétolla onorár théngor modé zuta táka foribóu, zuta tákito buli théngor modé tuáñráre aró mojjut dahá zaito. Te ehón héddur mojjut dahá no za tuáñráre, ar tuáñrár áñça zibá asé ibá de asé kena gorí normiyot mikká óiye, beci de asé mani ki giyar dóil ówa foribóu. Tuáñrár áñça de asé fílingot dóil ówa foribóu. Kiyólla tuáñrár áñçare, tuáñrár hamoré, tuáñrár lora soraré zaleme dekíyaré dhoóñra fán. Ya tuáñra zibá áñçor, tuáñra zibá lora sora gorór, ibá zaleme no dhoóñraibóu de héndilla mikká uañor. Toi eddúr óile buzí faijjó buli acá gorómor. Te hás gorí de asé mor hotáttu bul biyaddubi golloti faiyé de óile maf gorí diyó. Te hás gorí zeddúr Ruáinga koumor átiyaror farthi asó, beggúnoré tuáñráre de asé Arkanor zobinor modé jihádolla kobul gorók, ar de asé zalemor mukabela goríbolla Allah toufik douk, ar de asé híinor modé tuáñráre héfazot adde kamiyabi rakók. Zeddúr Ruáinga koumor átiyaror farthi asó, tuáñrálla dua gorá zar, hás gorí age ziín golloti ókkol goijjíla, nizor koumor uore zulúm wagaira goijjíla, iín bilkúl no goríba. Ruáinga koumor uggúa masí foijjonto tuáñra luksán no goríba. Ruáinga koumor uggúa masí foijjonto no maribá buli Allar loi wada gorí baade, tuáñra ziyán niyot adde ereda goijjó Arkanor zobinot zaiyóre Mog bagi terroristor maribólla, yiánor modé de asé hámica tuáñra kucíc goró de ki zibá Ruáinga koumor zalem ducmon asé Mog bagi terrorist, Ruáinga koumor zobin hárilor, Ruáinga zobin sái sompotti lutfat gorér, iínor bodola, maa bóinaindóre rep goijjé, zulúm goijjé, iínor bodola tuáñra loi zaiba buli añára acá gorí. Fottí uggúa báiyaindólla dua. Aijja ARSA, RSO, ARA, Islami Mahaz honó hotá nái, beggún Ruáingar fuain, beggún Ruáinga báiyain, beggún añárar zati, añárar ek dórmo, ek lo, ek koum. Kintu golloti óde yián no goríba. Sóiyi sáte, imandarir sáte ham goríyaré nizor koumor hók adde azadi tuaibá buli Arkanor zobinot zaiyaré. Toi beca beci tuáñrálla dua gorá zar, cúkuriya gorí.